Мин аатым Семенова Агния. Аар Кудай кэрэ көстүү сиэрдээх буолуу күрэҕэ улуустарынан сүүмэрдээһин буоларын биллэрэр. Тиийэр улуустарбыт Ленскэй, Мирнэй, Сунтаар, Ньурба, Үөһээ Бүлүү, Бүлүү, Горнай, Мэҥэ Хаҥалас, Таатта уонна Чурапчы. Кэрэ дьүһүнү, сиэрдээх буолууну уонна бэйэни арыйыыны арыйар күрэххэ барыгытын күүтэбит. Олоҥхо дойдута Һунтаар сааскылыы сылаас салгынынан күндүлүү көрүстэ. Бу сир биһигини туспа ураты эйгэтинэн, чуумпутунан, бытаанынан куппутун уоскуппукка дылы гыммыта. Тыа дьонун наҕылыччы дуоспуруннаах тэтимнэрэ хара маҥнайгыттан арыаллаан, үлэбит-хамнаспыт табылларыгар төһүү буолбута. Партизан кулууп дьиэтигэр сүүмэрдиир үлэбитин саҕалаары тиийбиппит, арай балаҕан дьиэҕэ кэрэ аҥардар түмсэннэр анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар анаан көмүскэл сиэккэлэри баайа олороллорун билэммит, дьиҥнээх саха кэрэ куолара манна бааллар эбит диэн көрөммүт, үлэбит манна буоларын билбиппит. Биһиэхэ бүгүн Березка детсад үлэһиттэрэ кэлэн көмөлөһө дьалла. Уонна биһиэхэ көмөлөһөллөр олохтоохтор хаччыннан, продуктанан, гуманитарный таҥас иин онно ол быһаке аҕалаллар. Покрывала иин онно били утуйа таҥас иин аҕаллылар. Ото итинник үлэ бара турар. Уолаттарбыт туһугар диэн ото үлэлиир буоллаҕа. Сэрии түргэнник бүтэригэр баҕарабын мин. Ото уолаттарга баҕарабын диэн этэҥҥэ сылдьалларыгар кыайыы хотуулаах дьиэлэри эргиллэн кэрэллэригэр баҕарабын. Дьахтар барахсан хаһан баҕарар эр дьоҥҥо өйөбүл, тирэх буоларын өссө биирдэ итэҕэйбиппит. Үлэни үмүөрүтэ тутар сатабыллаах кэрэ куо хайа баҕарар кэмҥэ үрдүктүк туттуллар чыпчаал көстүү буолар. Улахан тургутуу бара турар курдук көрөбүн. Холобура бу хоруона хамсыга да буоллун, араас аан дойду дьалхааннаах олоҕо, ону кытта бу бу хирбитин тулалыыр эйгэбит киттиитэ, онтон бу хэрии кэлиитэ, бу туоххары биһигини бэлэмниир быһылаах. Ол онно эмиэ биһи бэлэм буолуохтаахпыт быһылаах. Онно түмсүүлээхтик, ону кытта бу саха төрүт култуурабытын, итэҕэлбитин эмиэ дьаһдьыахха наада диэн Кэрэ көстүү хас биирдии аныгы дьахтар, кыыс ис санаатынан наһаа күүстээх буолуохтаах. Эйэҕэс буолуохтаах, сырдык санаатынан, махадармандык ис иһиттэн тыгаһадьыахтаах дии саныыбыт. Кыыс дьахтар бастакыннан бэйэтин таптыахтаах дии саныыбыт. Мин санаабар кэрэ көстүү диэн кыыс санаата. Хайдах майгылааҕа бэйэтин дьоннорго хайдах көрдөрөрүнүй? Мин баҕа санаам диэн үлэҕэ үрдүк таһымнаах буолааһын. Хас биирдии кэрэ аҥар уоннатын киһи бэйэтэ туспа килбиэннээх, туспа кистэлэҥнээх, туспа хайдары тардар күүстээх. Бу кэрэ хэбэрэ иһигэр баара, өссө кэрэтитэн билиһибэкки курдук тыллара, хайдары бэйэтэ олох кэпсээн бардаҕына угуйара, хараҕа уоттанара бу буолуо диэхин һэ. Түгэнинэн туһанан суоҕа кыттыыны ыла сылдьар убайдар баранан алгыс тииһиэхпин баҕарабын. Харысхал буоллун диэн кинилэргэ. Бэйэ-бэйэҥ кытта алтыһааһын уонна үөрэнээһин курдук буолуо диэммин эрэнэбин. Уонна барыларыгар ситиһиини баҕарабын. Сунтаар дьонун-сэргэтин кытта кылгас да кэмҥэ алтыстарбыт, бу үтүө улуус туһунан сырдык өйдөбүл, тылынан этиллибэт иэйии, инникигэ эрэл биһиги санаабытыгар өрүү хаалыаҕа.